magendingnya. Engkén, Bu, adi kéto, Bu? Sing luung ba yén Bu mabalih tiang. Hah? Ya, Bu, udah bisa lain ya. Lemi. Sesek mi né. Kamu bisa main saya, kamunya saja. Apa? Saya. Apanya? Itu saja. Sebelah. Sekongkon bangsat. Nggih. Bu, napi kabarnya? Cék, nggih. Nggih. Yang jelema. Tumbén, kayak pula di orangnya itu, panitianya ngigel. Di mana ngigelnya? Di Pura Lelok. Di Pura Dalamnya. Di mana Pura Dalam? Pak, di kota bingin nih, kata. Di kota wénten bingin, kata saya, di Pura Dalam. Ternyata niki Pura Désa niki, Pura Dalam niki, Pura Puseh, Pura Mantih. Ini ada di peken, bukan? Oke. Tanda keren, oh. Panitia bos-bos, ajin mundur pragina nang melah karpetnya. Karpetnya beleng bereng méh, ring sidaki, nggih, ten kéngkén. Nggih, tiang nunas ring ida dané malih bos nggih. Kedék-kedékan tiang sok. Nggih, jelas itu. Nggih. Pak Juari nyemapis. Makelo sing tiang maya. Bang di LPD liu tiang mah belah utang di LPD Mas kok. Dan nanya apa Bang Pak kalau sih nanya. Sing maya mungkin. DP tiang ngalih tongos orang di balai banyaknya ada tidak ke sana saya tidaklah ada lagi ke sana ajarnya saya tidak adalah ya adalah. Tuh, akhirnya saya takonnya Pak Pecalang, Pak Pecalang, dija niki wénten Calonarang, oh, di dalam nika, oh, di Pura Dalam nggih gitu. Kisi-kisi Pecalang nika, oh, tak lima ada tulis jeneng pragina, ada tulis jeneng gitu. Tenang pragina hidup nih agak, Pak. Dija tiang mabayas, Pak, dija dadi gitu. Pasang-pasang, Pecalang bawa-bawa. Wah, kenyal terus bunyi. Kita nih ibu-ibu, akéh, wah, ibu dia. Ibu dia pragina, gitu, buat yang petawang, gitu. Kita nonton, Bu, sing, gitu. Tapi bakal Bu nih kalau lungsur, sing nanya, nah. Betul, metakon. Nggih, kita ampun gedéan ya, Bu. Nggih. Terus sing gedéan ada, menghina ada. Apa kena? Janganlah memperkecilkan seorang seniman. Seniman itu adalah pragina. Apalah pragina? Itu. Kamu tahu bahasa Indonesia? Makanya belajar. Belajar bahasa Indonesia kan sudah dianjurkan di sekolah-sekolah. Nggih. Niki tidak pula aja kan daerah masyarakat. Bersata. Sepan. Makanya tiang nak dikit nyah-nyah tiang udah ngigel di Tangkulak aja. Cuman artinya mau balik empat kali ini buat ya. Tak dua cecah tiang niki ngayah nggih. Kénten ampun gedé-gedéan ya sih. Tiang niki saking mas tuh. Nggih, saking mas. Tidak tiang berdagang ya. Luwih ini tiang ke mangku di suud berdagang gitu. Mangku, mangku bangkrut ya. Misalkan tiang manggah ke sih ya, mau belanja ya, bok ya, bok ke supermarket ya, mau belanja gitu. Dan, ya. Siapa memuji dah? Nggih. Mungkin Bu Adi kita, Bu. Sebelum bayar Bu mabalih ya. Hah? Ya, Bu udah bisa lain ya. Jangan menghina pragina. Lebih baik hinalah. Dari mana? Ahi, ahi. Bungut poléng. Né kena pupur putih. Sing kena pupur. Ketawa dia di baca jelek, Bu. Kemudian apa panitia, Bu, dong alih tiang, ai. Sing aja ngamul lo. Mani-mani kini ngalih pragina. Nggih, penyanggra ampun ya becik. Mara teka tiang bedang, bang jajo, bang mara jajo, mara gugut tiang tanya mau puik jajo. Angut tiang tu melentet anget, nenteh, dan ingkir. Isut tiang mau bayas jot tiang teh dijo ngencah nu bisa ada WC ini. Terpaksa dompet pergi dia ngencah di jinjing. Untung sing ada nak nepuk tiang di, tiang iki pragina serba bisa. Pragina serba bisa. Engké kena Bu di gitu. Ampun nanya bang, apa aja aku ambu? Kéweh aja ngalih kedék, Bu. Kedék-kedékan. Ah. Sing kéngkén nih, Gus, Gus, tiang jelema, Gus. Nah, ah. Nih, dia jagi ngiga. Siapa di sini bisa menggendingnya? Eh, bangsat sih, Bang. Ini kok sekogong matiang-matiang pragina nih. Mara orang ada sekogong saking napi, Pak? Saking sidan, Pak. Ini kematian apa ini? Ajin bisa saya ajak nganyah. Barang-barang nak ngalih gaé, nak pindah banyak barang ngalih gaé, kan aluh magaé itu. Jo, jo, magaé gitu. Nih, siapa di sini bisa menggendingnya? Nanti kalau bisa menggending dapat uang. Kuda-kuda bisa menggending? Bahasa Inggris bisa? Bahasa nggak belajar bahasa Inggris? Bikin apa iki kéné? Mula. Bahasa Inggris bisa? Ayo apa bahasa Inggris nih? Oh, kalah kayak tadi tuh. Ayo apa bahasa Inggris nih, Gus? Oh, ini chicken. Oh, ayam bahasa Inggrisnya chicken. Oh, chicken sih ya. Chicken ayam. Ayam chicken. Sih. Ngambang ngomong kéné-kéné. Pelan-pelan. Ayo kita nyanyi sama slow, slow. Sing ada kita nak balik, balik, wah. Iya. Lah sini. Tiang lagi menggending pantan lak tiang. Saya akan menyanyikan lagu dari Korea. Tepuk tangan. Masih, masih. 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 Eh, berlagu Korea tuh, Gus, nggak ngawak. Lagu apa lagi? Lagu Bali? Lagu Jawa. Lagu Bali. Nah, isi cek nah. Ya, inilah dia penampakan dari Gunung Agung. Ayo. Sing nenggong bungut cang. Bungut cang sing nenggong tepak. Ayo. Gunung Agung ada di Karangasem, di Petene, ada Pura Besakih, yang ada lemban, ada mau mabati, ada ngaba sepeda motor, ada ngaba mobil, kan itu mabati dan sesuun mabati, mapamit sun, mapamit betén, ada dagang bakso, ada dagang nasi, sing lapis dia mabelanja, mapamit dasang. Om Santi, Santi, Santi. Om. Wong gedé dia, eh? Liu aja nak lengah di. Siapa muat, Wak? Wak cang bangkrut. Ini kadang, ini kadang apa tiba-tiba dari kamu belanja. Tawa yang dagang es di mas itu. Kok timpal. Kok jak dua tu. Dagang es, Mak. Dagang. Juga sih. Besok kali. Nah, bangkrut itu. Yang daging pis dong benar. Yang sing daging pis cang rugi. Timpal main. Bang ya gitu. Benar aja daso dah kau pulau. Daso ben rugi masih ngegen. Ayo, kita akan ngegen dah, ya. Penampakan Jawir. Siapa dari desa lain, eh? Cang nak bekoh igal main kan. Pertama tangkulak kelod, tangkulak kelah, tadi tangkulak kajong igal. Ben bayane ngajang-ngajang kan itu dajanen betanam baca. Sing kengken, sampai bejejah yang igal main. Nah, ini kan yang igal ini nak mato bungut teplak nek, nek. Apa ya peta di sarai ini. Sing kengken. Apalah kata di? Itulah saya. Ini sesungguhnya sebab itu. Ayo, ya saja, wan, wan, dari pergi, ayo, menggambar. Gambar sang apa kena susah. Masing lah ati baik kok gumi tangkula arah kau dawali sidan ngedeng gumi seni. Di tangkula di tangkula sing kuang seni. Barong Triano. Ya, jangan tepuk tangan untuk Seka Gong. Australia ajak ngalih kai. Kang wah, tiang niki nyonyo tiang ngerti layar basa nun. Ketak basa menek ya. Kopi ke limo dia nunas kopi. Dan kopi ni. Oh, siup kedék ican-ican nyam nyam nyam. Tapi malih ya suud yang ngigel tekot sisio. Poh kata-kata. Sisio nak bajang niki gek taun 62 gitu. Mah kata-kata. Yak ngoyong sampai tiang pernah milih dah boneng asem. Pokoknya, ini ada anak tuh ini tanya dah. Ini ada anak tuh. Liku tuh. Ini di Tangkulak agak ada pergi nembut-mut. Sing kengken yang penting anyah nggih. Bahasa Banjar. Niki ngajak ipun sira adane niki jegeg sajan polone. Nggih. Kliap-kliap bin mengko jelema bin sing gitu. Nggih, tak jegeg. Nggih, maya-maya ya. Nggih. Kerang sajan sama. Halo. Halo.